Эги бири бендилик аксын үп қарчы, сокун, бұрап тұхынан иетеннерері, білігінерері, сустақ специалистері ыңыран, сүбе, ама ылан, депу бәпірге тақсабыд. Бүті күннен күнді көрәтшілер бейд, бүгін әйгені кітірі мен Евгения Арьянова. Бүгін бири бітігер еға анан, дәже от тұттуын, сир атылағын, бағалақ көрәтшілер бітігер, сақа сіріне қамсабад бай дол пондатын ипотекаға компания, саңа сайтын білігінері әқпет. Бири-бит екі аңарыгар анал байыны жайы кыттыл ақтырын жай кіргеттергер өбіл саңа мерелерін білігінлері яқпет, онатын бери-бит түмігер бігі бары бірге ден волонтердар порымларын онына келілер көмелерін тұғынан кепсет яқпет. Күнді көрәтшілер бей тұттың әге интерегерге дейтілер ғытын бігі батсап нөмір бір ерағыз 914-279 сүрбекке 612 нөмірге дейтілер ғытын ұйтарын студия бұтыл жеттіра тұтатына әппеттектірі. Для постыка гольджипун каттабилихин неребин, ол курду якутский фонд недвижимости ипотека компания GOT сир участаган атытыгар дехеттисылын бо үлелир, алта тыгынчатан такса джекерген неджелен, де бүгінгі компания, де бо сайтын тұхынан бүгін бихияқа билихин нерекелле, якутский фонд недвижимости республикаты аға ипотека компания директорин сол бұятчы Владимир Томский. Бүті өкіннен, Владимир. Бүті өкіннен. Де бо хеттисыл ұстататын бо бихиге республика битигер, алта тыгынчатан такса джекерген неджелен. Лен, люди хамсы солдяга. Я блигин от тон бухиге компания санга сайт теремикит. Потом у нас короче для битер блигинериган. Бу сайт была она специальная рыловата. Бу солга. Бу была она би токуй да опыт. Бабитеми для битер джеба ону коребит. Эти тут лотра джеллери. Атынданы білім жерлері көребейді. Олынна көребге тұқпай әті. Ирақынна қоғыс әті. Жон бұларғап. Олығын бәбіт әмей ұнық сайт арымып әт. Бәбіт жон мұтыға бәбіт еремей ұдобны бұларын күрдің. Бұл сайт нүңе бұлланы әйге тұтылы түрел жияға напряму әт застройщика квартира тұлығы қатын сәп. Ужы білім квартира чағаны жонтон участа квартира бітір чағаны жонылы қағап. Оны даңы өсе бетін тоқ бар. Строительный компаниялы балы, жағаны жетіптағаны көмілігі әтшіліп, оны страхование оңыттыру қасып. Өчел опарттың бір сетімге, бір сайқыл ұған кебе әға деп отылағатшы кеге кейді даған тұтатына көрін. Бағар бұд жетін, оны тағынан деп страховка тұн әбі әтірденер бұллағы, оны ме тұтатына көрін. Олыс табыға стақтық тұқ ұйдағы күтші. Онтан же білігіне тұрғынан ұттан бүгінгі күнге қандық районларға бігеға саңа жейлер тұтылыла тұралылары, көрәтшілер бізін тірерге әп олықты ақтар, саңа жейлің бағылақ жаңылдыр. Білігін көрікі болағына әте автодорожны түтвер тұтылы тұралылар, қастаны же сайсар декке тұтылы тұралылар. Оны даңы көріттір, оны манын өсі бағылар. Қағын кейде құрдықтыр Бұғыл бүтіпті бұл кейбіттері бағылыр. Онына әйілдіңі хүббе үсілгі керәтші жәлі бағылыр, хүббе түсілгі керәтші жәлі бағылыр. Оны көрдік. Онтан білгенде квадратны метрете түхі болан тұрыр еже бүтігіна? Білген сыны, онтан сүйс үббе, сүйс отут, где-то сүйс бұғын көрдік ең тұралылар. Ордук оттон хеги кетен көрүүнүн бир косто жейлер ордук баралар дуу, икки косто жейлер дуу. Тахамый барачы квартира бир косто. Окенеттен икки косто, үс косто тарагы хоустар. Аны же бу сайка, сайка хайда колобора бихи атылыр жон. Боллах бутна хайда киремет регистрация хабту колобора дидне. Би булланы эти сайт. Эти булланы тохтен бхая апыт бихе. Ник сайт Эльбахоз, Упсайна. А так бихе республика бутыр аях. Именно бихе джелеп бит пар квартирлах сайтар. Но он нук сайтарга джоннар обычно хайлар. Он только там, а только это были бед, туары нюанстер да, хин джейлерин бар буллар, оли хин бие буллану то куда мы хаяпут. Бие ха джонда беллер, келлер квартиралар на тыге биреллер, тахараллар, оно бие ха уже сайка кирен кора квартиралар гуд бар, это уже юридически раз джейлер, тох пар тохтарн бар, это риэлтор уже хаир
сопровождает. А что перебегкине аспет, холбра бигдилен кихе атылабакка тохпа юридически туга аспет боллагади. Ол стахынинне сайка, ви риэлтор бипуланы бартын перебегкелир, математический капитал обычно тут тулул полачы, туары естях, кюстях им буллана, применение лаха на грибанга буллана, оба рта у кюстяхи булла. Жәді бұл сайтыттың мониторингдан көрі ғытту, түхі кейін жон көрі рәбіті? Бұл ноябір әттіс чығылытыттан, әттіңіттен сағала апыт мониторингіні. Оның ұлланы білейін ұжы ұйынға әттіттің көрдік просмотр бар, күн айы үрдей тұры, оның әдан үрдей тұры дәні. Ана буллағана қайда құлылы әғат, қолабыра жабы сайқы кейрен көрдім, атылығыр бағалағы жебін көрдім, оны жа әйеқа қайда бізді біті? Оны сайқы тұқ удобынай бағы кнопка бар болыр, связаться, оставить заявку де. Оны ғибататы таны берел тұбыт ұжы күн әйеқа әрентия. Күнді көрәтшілер бейд, бұл бігеге экрамыдығар адрестары бар, Якутский фон недвижимости адрестары, онына бұл QR-коду батта тақытына тұтытына сайқы керелдер. Онын бұл экраныдығар QR-коду телефон үтінің баттаңыд, бұл сайты керенгет көрінгіт, өрет еқітін сөп. Онтынша атын қораттырға қолы бұры бұл әңерге, қанды қораттырға жи атылғықтырын сөп. Бігі бұланы пака атын көріттірге на тақсалікпеді. Білейін бұла сайқа екірі құтынса бұла дегісті көрікке бар зұстыр үшіктәрі. Әті бұланы бәвіт барымыт көрігі жүппіт, бұғас. Қайдақ тәріктілілі ебен, жүй тәрікті дұғуқ түден, күншікті тұтаға жылыр дұғуқ түден бәвіт елі қарық бұтынан барын көрбіппіт. Оны ол сайқа тәркеліпіппіт. Главное, еще и тарелька была надо. Бежим тут тохтаны нюанс какие спят. А что бы тут ар кампания не кота барем бисенька лякати Владивостокка. Ага. Да ханан баре бити бужелера, кахан кирере бити. Он ах неген кайда ка бити Владивостокорака. Владивосток сенлер антон бигенин курдук почти что. Тенгос ариче верхан. Эти морок какие-то наджелер. Білейін, онына ұлланы тұтар жерлері күзек үшігей жерлер, комфортны, қастаны жені көрек құтын сәп, сайқы. Онына ұлланы сыныларын ме бей хостақтыры бірден ұйрақын ауыз па квадраттың метра. Бейінетті, дүкіз қайтен да. Онтан қолабырача, онына жені жұбау студионнақ ғыл болынды, әбетер онына анадан үлілі барыр кияға жиылар болылағына, әме бұл бартаманна оңғылдар болады күмуына кенеді, барта әйінден жерісі. Бейін үңі заявқа қалылар ауды, ол сайқы дағыны бәғат керенгіт заявқа қалыларды қатында, әйеқа ол зұстырышық бәтінен таққар, ипотеканы бағасы бейіме қаян берік бітінсеп, әдібірінелін көмілігін берік бітінсеп, оны ол зұстырышы Дәне ипотеканылы, қасағыттан де ипотекаға, қағыттан қағығардылы ипотекаға хай-айапқа бері білдей, бастықы білі түлі бір түхі бірігін болын тұрары, ұлтуынан. Ипотекаға керегі фибебив састырттың керелілер, онына мұңыр возраст болуаны 6-15-15 болыр. Первоначальный взнос болуаны білген 10-15 бірігін. Доходы ме көрігіт? Доходы ме көрігіт, бейгі заявқа қалылырылыр, интерегіліп жылыр. Отшығы бейгі сразу расчеттан берік бітін сәп. Төгі доход тақтырттан, төгі сумманы адубіргенін беріктерін сәбінден. Аны бұл ладзе бұл страховка бейгет. Бәғін бұл атлағатшы қағайын страховкаланыр, аны тұран жиған әме. Страховкалығын де, но де страховкаға білген түхі қайдақ ағылары еті туынан? Страхование ғаңа бұл тұтылы түрәджияға чәпчекі ғос болыр. Онтан олық страховката бұлланы сағаттан тұтылықтақ болыр. Оны бұл сайқы бұлланы бігі специальный виджет келіп біппет. Бәтір үші өттіп, бәт данна егететін сөре алады. Оны тағарын бері түхі болырын. Онына қастағаны кампания ол әйіқі сыйынатын пөлігін әтір,
он их бегает лихо тем сеп. Уже аккредитация на аспект страховой компании ларгатта. Уже сутагнан норм бирю лакати сайка. Сутагнан сразу сайка бегает это. Он укрытый им бабакт. А на была она дебу ипотекага издивенецтер, где на туди оголор оголоро, мекире хотя бы лахтар. Дети не холобра, хайда хорошо там бирагати, хайда ход там аган. Антон оголор, конечно, издивенец крутка оголор, доход там не говетерлер, прожиточный минимум. Но Антон тогда Джон хочет бильбет в Нью-Амстердах, банга заявка на хайда бирелерге, он бигемия ну кумляет чубит. А на была те тохпут и пятьдесят вот архсарде дифференцированный, он на бирек не день. А ну иди. А вот нет не день. Хола бре биркелим тугу телю хиджар ордукту, эбитер селун ухатар ордукте, ти не тугу хибелинге ты. Дифференцированный день оркатан ми барете блигин уже агаях пулла, то оди тер а ну иди ты бедан ордук пулла, то оди тер ки уже билер, то я не телю вин, а нескайга. Он на блигин досрочное погашение день. Хазбанга и кибита, улигин, кибита, хайенцеп, ежемесячный полетюгун, троюнцеп, он на кичатынцеп, опсай суммат. А на была она джейбит, холобрати, ханга тут улла турар джей, тохти дегитти, страховка так, бадан кара, и кис рынок, который джей тенде, и тенде холобрат туга тух уратылағы. Тух уратыта дейін, ол джей состояние дыттан тұттақ, Тогда энергия, хоть он на страхование это улахан буллар. Блин, допустим, хрущевка лэр, КПД лэр, страхование лэр и рахан буллар. Он отын блин, а ты гаханник улусаларга джейдер баллары, короче, дарбин дреге полухтахтар, биди хостах, бэха колан, хэнэты тэхэ буллары, икки хостахтар. Блин, буллана, тутулла тура джейа, сюсю бэтэхала, Эпитем курдук сюзбионгадлы, район рытанами тутулуктах, он на тутул терилтетанами тутулуктах. Блин, улахан терилтетлер была на джейлере комфортной, сылаз, он на тух, то крыгывай, еще и джейлер бывать. Улин, арита крытых сын лаху. Сын лаху была где? Антон, где был икис атыга барар, хотя вторичный рынок, где олар атты бытте, он нук джейте хөлбағай берген жекуске куракка. Онук жиле була на баллар, нанук та эльбахтер, кинам баран сынлара эми улахан хаус үрдән тура билген. Улихин бухан аджукан итан сына түйере булды жаңын. Сына түйе курдукта. Онтон жем бу холобра туах сайка холобра тем Саяпка не тюхере бит, оно тут от нато бартон хурьёхтар надо, да, короче, тербит. Ох, он и звонок. А как он солгутун? Он на номер где-то нарехал рад, би менеджер бит ей хай ориентир, а бит вот сапку хурьён хеп. А чё он на ей тянул данные дернул дальше. Хеп, где бы короче тербит и таллар. Бо компания Дальневосточный ипотека на нулир до олтуху на нцердатых кату девитер. Дальневосточная ипотека нам бегемели любит. Был дальневосточная ипотека астабанга заявка и так потом сеп. Тухпа банг на ркателю лягебит. Он дальневосточная ипотека нам бараджелеры имеет и любит. А на Бригин Бригене тоже был он трарей был дальневосточным. Бригене был она бир или бир Бригене тан халан и кибригене был была. А на манна сагатта не тутулуктах бытта, да? Сагаттан тутулуктах, он был на тухтен дальневосточной ипотека, либо молодая семья была в Канаде, либо тухтен работник медучреждения, эвитер педагог был он надо. Педагог, он имеет учреждение сагаттан тутулуга гох. Верят. Ола то учиталлар, учиталлар, брастар, он эдер. Эдергаллар де. Ана манна бла били эдергалларга 36-тыгар гинден этеди. Саяпканылы билген кайдагай. Аннук жыхал быта. 35-тыргер включительны. Састыргер дыл болуқтақтыр. Иккен. Абетер бир түріп оғытын күтті. Болон сөпте. Онытын Владимир, бұ жи атылағын бағалақ жамбытуғар, әргебетігер
иделер, будем тут на тон где а ты тон бартем билерки его ларм будет на ту кусь белинге ты бас такого чарит. Бастанде будь где а ты лахтарин нет хайда камыннан сибдетен барихтахтари. Бастатан туран тохтин. Ипотека нен лабуллака, ипотека заявка тен бириханад, он одобрение лаханады. Тух пулача. Киги сюбляют квартира тен кордюб, была она ипотека того пулана, еще и джиллер, другим байтек баранхаллар, улигин джинна бастатан туран, ипотека заявка тен бириханады. Окене тен уже квартира, ну буллака сразу, либо та в кордюку. У нас там офис к ханам барей. Би офис популярна Петра Алексеева 6, торговый центр Лонхо, третий этаж, офис 304. Где Владимир бүгүн келем бүгүн эге бириге келенген же бу же вот бай дол хамсабат тугар ипотекага же сүбөн аманыгин мактанабыт онотон бу сайт жамбутор эрге бетер тухалы деген эренебин күндү көрөчүлөр бит эге бу ипотекага кирекетин сир участогун тылыкытын багарар боллакытына бу Якутский фонд недвижимости деген ипотека компания бу биге экрамыдыр QR коддору көстөн турар эмне киренген сайты киренген үрети он оттон бегает, багарар чегатен, атлахкатен сеп. Хегиетон эге бирини корело олорогод, бихи бухай фирге үрелибит, ол курдуготон бирибит билген иккис аңаргар, анал байынны жайы кыттылақтарын жекер кеттерегер өйөбіл саңа мерелерін тухынан кепсет яқпет, онан бихигені кытты бирге олар кытыгар ыңарабын. Сахал был муткорячный берсанта вынеги, был сака национальный кодрейнера кампании, эге биритин бендиник тягата харитин корола рогут, он курдугутун уп карчи, сакун, бурап тухнен бивин бихи кепсете бит. Анал байынны жайы кыттылақтарын жекер кеттергер өбіл саңа мерелерін тухнен же бүгін бихи кепсете якпит, бұ тухнен бихи ка білігіндері келлі сака республикетін үлеғы онна социальный сайдыга министерин сол буячта Афанасий Васильевич Постников. Өте күнен, Афанасий Васильевич. Де бұл саңа мерелер тус Ото саңа мерелерден араға аритчасы ауыз болу, тойда қаны бұл балағаны еттен ұлдыбыт мерелерге әбей болар болуға де. Бастадан тұран болуғана бұл бейі мобилизованы дарбыт, жүндір бұт ақсаның чөк қайдан білігін ұзы практически баратын түміктен әрәбеттен тек қанады. Білігін бұл основной қолыбыра қайысқаны білігін жекергені поддержкаға ден. Білігін тұхайын сыйлдақ сұрықтағы үліге жабыт. Ол құрды қолыбыра бұл ұлыс бағалықтарын күтті, нехелек бағалықтарын күтті, апшестерінді әй күтті, волонтердар бұдың күтті бары білігін түмсеммет. Үйелгі туық білігін нады боларын көрін тұрамыт. Онына олар тыйлар келдерілдер. Келдерді біт ол құрдық бұлағаны қолыбыра бұл юридическе көмегі ұлғандық надиялары біт. Ойдақы бұл Итер ахатар ағалара нұра бар бұтынан себәстен білеген құлыбыра бұ дейлерін егер құлыбыра бұ ипотека дөтті болуын, тұқ дөтті болуын, юридийске бұ простарға әлбәк тұқтып бұтынан себәстен ұлар екейді. Манатағынан үс сағағадылы хастақ оғылақтырға бұ оғысымеген үйт бапыруғын әме тұрысын келдерділер. Ол екейді онына бұ психологическе көмеден. Психологическе көмені бұ реабилитация түгер, онына бұ опсайынан иелерге, онына кергендерге, бұл ұлған надылақ ден білген психологическе службалары бартын түмәмет бұл жағалар тағыстылар. Оның құлыбыра білген онлық құлыбыра жие кергенге көмі өтті бара тұрар. Хотя юридическое, но психологическое дети. Не ханна без всех тренцов. И тенне Биль Сергей Бастан Турам была на беге брата Биг Келимник Белинерге. Бу улус жалтыларын нюңе, онна бу МФЦ нюңе коллаборати заявленилары билен комиттулары бут. Мана тағынан тохармай основной канал билен бияқы госуслуга нюңе эти заявленилар комплексны дарбара тұралылар. Оның коллабора эбей нады боллағаны бу нехелек бағалыгар детен тұран, улус бағалыгар детен тұран, әбетер бу улустарға бар бияқы социальны қаралықта управленилерын нюңе бәйлерін ханаларын теддектерін сеп. Отчоғына бары түмсе түхәндер специалистерін мүнденіланлар ұнына көмені ұңырықтырын сөп. Аны де бұл газификация, газ келері. Бүгін күнге түхілгі кейрен тұрары, онда тұң ғағы қолбану қайда планнақты бар? Бұл газ қолбануыда білген амай тұтақ тұқ направлені боларының ебәстен бұл жоңға әргеға әмейті дегпеден нанды. Бүгін күнге 16 ғыл
байынайдар текет кеттерін қолпауты бұд. Маны білген болағына бұл қайысқандан өссі туған еқтерінің әрден бейсүгдәрін бағара бұд. Оны қолбонар кеқтақ седдерге, қолуыры бұл ғаз келін чүгіған түрі седдерге, оны сүйізбейхон тұхын шағадлы доқуудың ақпақ кәрі білген бұл байынайдарға, байынайды текет кеттерге оны көмені оңырыр кеқтанын бұд. Отчаған тоқ, бұл сөз бейін түгінші ехенден болар болады? Сөз бейін түгінші ехенден маңында бұл ұлған программы өлі тұрар. Бұл Российска Федерация үддінен, оның бұл сақа серен бейлемей шөй көрдірілі ақы регион бұғытынан бұл газификация ехенден үлілі қамсы ғыз жабыд. Маңында бұл байынны жай ағаламыдың кәнеттен бұл дегергеттері қол бұққана әдебеттен. Әтеніне бастатын тұрар, оның қолыбыр қолбынар күйіға құқ ғылылар бар болықтарына олырға де бұл мұс дейті болдың, мас дейті болдың, олықтар жағылтылар деманы көрінің ұрындыр білігін түхе күйіқ барының көмілі өйін жылдар. Анынжа бұл ғайы бұл ене неген бейретін тұстақ администрацияға болу де туақ документар үлденелері? Бұл основной заявление берәне білген әперінгі госуслуған үңі, онына ұнфыцын үңі. Білген многофункциональный центр ден ұнфыцы бұл бейіне білген едині оператор күддік үлелгел ұрыр. Құлы бұл бұл туақ бар кейлі заявлениені бартын бейсетге түмен. Құлы бұл бұл бейі программылы бұл барта 10 тон сағалан заявлениені барылдар. Құлы бұл оғы десаты да болдың, бұл студент әбей стипендияты да болдың, әте барта ол бейі заявлениені көрділі ұрылдар. Олеген құлы бұра ол онына бастаған барды түмілі бүтін кәнеттен, бұл хетерілігі органдарға бұл заявлениеттен ұзы жонтон әбей заявлениені көрді әбек кәрі, кендер тұққан адиялдарын көрін тұран бұл ұнфыцындан нөңе барды білген бары тұрар. Оның құлы бұра әтімен бір үшіге дәқтен дейқынады, дәуі дәқына құлы бұра дөкімен көрдіу бар баққын, бізгеге заявлені бердің, онына тұстақ органдарттан бейлердіктен бұл маңдық көміні әрін еққасап құлы бұра әте десаат түлі бұра болдың, оғы бесплатны ағына болдың, бұл түріп біттерге санаторыны құрғытына өтті болдың. Анынжа бұл документтарың берен барыңдар түхі кем кәтехелдері? Тұмынна түхі қылларының түргеннік оңыра хаты бұд. Құлы бұра бұл білген бүтәхек ұлғырттыларының нормативіне правовой ақтығы ұлғырттығы келдерін мет. Білген бұл бәйбет іспетер дөкімен төттірі тарыха мұтын түргеттен мет. Түхі қылларының түргеннік оңыра хаты бұд. Оны то құлы бұра документтер барты тұлғыры бар болдығына принципі бі 10 күн еңінен әйті заявлені ұзы көрілдің сөп білген болды. Онтанжа бұл тұққы ұрырғаты бары? Құлы бұл документ құмы үйтуға әреген ұрдық тұққы ұрырғаты ағылар? Үксін проблема бұл бейлете бұл күндерге дұлы. Бұл байынна частын кілген приказ кәлбетеді. Ол бігергетеділі заявили эту приказтарыға еңкәлбәкке ұғынлық әлбәк өлелер болы ғырыттылар. Омтан түбілген әрейді, хен түміктен әрер болан, білген өзі хен бәйтін жағылатығыр кейден үлі қамсағын бара тұрар. Дебіға көрәчілер бек күтті ғалар, централизованный отопление қолбауығыңы кәнеке байына служысы семьяларғар көмек өрілі Ото ити бака јуретели хадер ба прво семе, блигин ти благоустройство ба прво го неме се одјан кујска трудла ти газификација не гетта, оно кога добра ити ба прво се ми хана ба кој одлиот треди хан дивен, ти не дека заевиле нах подлагат на еги бидилен бејат еме бејат ба хана гатен бо едини координационни центар дин республика ден тери дивите. Мана бұл лағына бұл Москваттың ұлырын Андрей Сандаминевичтақ бұл бартын салайылыр ұлылыр. Бұл лағына координационный центр ұлысайы әме бар. Оның құлы бұра кем туық бағаған алағын оның теттіғіне беге өпсай правительстві өтінен дағыны бұл ұлыстырбілеріне әме оны көрек құнсеп. Ондан жа бұл бейт келім пособия білген өтінде үлете бара тұрар дзе, қолы бұра хеттеттен, үйіттен хеттетігер дылы, хеттеттен онағы ғыр дылы дейін бар болағыны білген бір қалыпқы керекті әқті, етінде қайдақ үлі бара тұрар? Етінде то білген өпсай бұл пенсионный фондын әкетті фонд социальный страхование білген қол бағындар социальный фондтен болылыр Россия өдінен баратынан. Оның болдығына бұл білген қырығырылан тіпіл ренгеттен сағыламыд бігеге сұрақ мерелер бітін. Бұл біге республика мен тұрудың еттен мерелері білген пенсионный фонға әйті ары көрі бара тұрар. Оқырды қоның семіне әттіққа социалный қазына сейсті әден білген бұл өпсай Россия өрдінен бір ұлыған қамсағын тақсы бұта. Бұл үстет сыллағыта әнегінен ол чертетінен ол ғоран
олдорозная карта улогран библиген семейные выплаты бартен пенсионный фонд мине итерге библиген те джахал тахсан улеган аспаратурар манато биеги библиген хамай улебит хам наспатиен бу урукку кемине берилибит документнер бартен сахламут библиген пенсионный фонд туттар улете баратурар ол библиген бастаки чигилаттан сангасыл бастаки чигилаттан уже онно көхүктер то бу былрин холобра огом ярларни мек көрбүт ол систематына билген үле бара турат. Мунун колобору федеральный органдарга дагы, пенсионный фондго дагы эти уже то все камыбыт барты чоккадан турат. Мунун колобору себеби хестигларды биге выплаталар бутун бартын беремит түмүктөктөк бит. Ондан келбит заявлениялар уже барты пенсионный фонднын билген барыктары. Ото үшүгөйдөк тогу жетаккана колобору эти урут элбек биле. Нультан он алтасаха гадлы, юхиттен хеттети гадлы, хеттет агыттан он алгадлы ден. Олора бары полохтан билген барты биге холбонан ол бир системанын бара дегенден бұ ыларки яқа бұдан ордук ден. Отондук айта бұгаста, он это бидде де беренке бейер болла дейай бұдан. Оты бидде береген, оны холбора эти билген те эксперимент бұхытынан үстін хеттети гадлы ден бұ сүрдә улухан эти көме оңғылла турар, нехеленеға. Манна была она опция бюджетного алта запроса гулла. Бирки заявлениятин умрала. Эти ГАИ да боллун, эти пенсионный фонда налоговая тунен баратынан росреестрден барты имуществоларын баратын көрөнүтө. То основной сыйла соруга бу кыра доходтак ыллары доходторун үддетиге ден эти көмөлөр бара туралар. Онун себептен эти бастыгы премьер бөгөтүнөн билдиргендин лири алтын үлдөн келилибит. Онтон билигенде бу икки скамыбыт, бу семейный выплатаны бартын хомуян билиген эти бир заявление эгенен баралы эмия сөптө акырды. Аны те социальный проекттер ден баалар же холобура үлөтө хук кеи эги бу холобура социальный сайды министерстведен нөнүгү те проблемалар нөнүгү бетин проектин келдерин берен же социальный проектке үлөлөгенде. Социальный контрактор ден. Социальный контрактор ден. Эти мен то бир республика төлөйбүздөр атта 2011 жылдан бир социальный контрактынын директорунан олоробут. Онтон бу Российская Федерация дүнен, дүнен бу уже 2-3 сыла болды, осы федеральный болбута. Негенен билеген федерация дүнен ме улыхан көмелек олырып, бюджет дүнен олар болық. Мантын сылтын сыл, эти социальный контрактын туған атчылар Ахсандыра әлбәне херекегіне үйерддер. Мантын то, хамай главны субсидия күрдігілін жөңгі түңгетен кәйі бол батық, бүкіндер бәйлерін олықтырының остолдырығыр, бәйлерін үлелерін болалдырығыр, бұл предприниматель бұғытын сайдан тақсалдыр, өте кетек қағайстыртын сайын алдырығыр, анаммыт күрділер болалдыр. Онто бу билдингаттан сагалан бу Асен Сергеевич урагынан онна бу депутаттар бүткөмөлөрүнүн эти социальный контракт бейбиттүүттөн үддети болбута ол курдук кылуура билген 300-300 бүгүн тегинче кадлы кылуура көмөлөктүн сеп. Мына тоголан тиякканада бу улус баалыктара нехилек баалыктара бейлерин истеринен эме бу муниципальный бейлерин программалары баалар. Ол олору кытта кайдары силбеген бу минсельхоз линиятын кытта колбогон бу көмөнү өссө улаатындарын софинансирование быхытынан таарыттакка өссө күстэх холобра жайылах болот деген биге хуттубут онун холобра бу мен эңремете бу улус баалыктарын онна бу тыха хайстыбытын дэхеттерин бу социальный контракт нүңө түмсен жөннөр бутун өйөтөк бүтүнө быдан күстэх жайы болу онун улустар уже баалар эте хунтар улуугунан Толи Василий Хедерлан көрүйөк кайын бу аспекке мен каңылас жаһылтатын кытта аңа баалыгын кытта эми кепсетиле барбыттара манатаханын бу бүлүүгө нюрбага эме бу шөйбай эти проекттер баалар ону туханан кулубура жоңго тиимти онна бу суммат элбак боллагана кинилерге бу чөл олуктурундугар осен дохоттун тилдеригер сөптөк көмөк улуктак ден бисыллах туруктак аны кайсыкаларын биренирек арас тине тыя кайсыбыттугер ato kita kahistun sa inderiga diyan предприниматель bolar ka diyan ang tahanan bu yurekka beriller social ni contract to is bolar naman na us kais kalak dogwar tuhet silder yurek talitetin kita kihini kita wano bu social ni kalutan yung unna kolobra kih usigga yurenerin tuhare bu kinler yurek talin bu social ni contract yung tuluk talin sab unna bu ulaga ilar talitaga emi kolobra bu биткемнер тухтар хамнаса көрүлдүр идагы хамнастар хамнас орто кеме
онук направлениял баллар, мы антаханом то дях учугай премьердер баллар ден этих бун багрым деми бо иланкоре полаха бо том полугар холовра бо тенгера хомрут нан тугот директор директорлар эльбаглар иелер билигин ол бейлерин тахмнарин сайиннаран бейлерер бол бакке билигин жону үлагаландер үллетелорлор. Он кудук бу маяга, эми ангаласка эми бу сырай массахан телиеннер, доктаннер бу эми кихи беготун комиеннер үлетелоролдор. Мана таханан элбах премьер бу лустаргемия бар, бу пекарня, пиццан ороннор, тортан ороннор, пирожанай ороннор бу он икиле бастаннер эми жону эби үлагал бут түгеттелемия баллар. Онын флора бу сүддәк элбах кайскалах социальный контракт болар. Он то кибеетин санабутун менеджер гримите дидагане биондо премьер дрибирем мит сюбелена малан бирик потенцип. Хеп, антонети бо олус албатун республика бүтүрдүн холобору барди, холобору бу жети тутугар ситерсен социалнет нэмети көмөн оралдар. Холобору жети тута материалы тийбе болгон эми көмөлөлөр, итине кайыз калар эми шөбөдү күлөлү туралдар деп эгер республика бүтүр. Антоти бүле доктор эти направлен холобору те кайыз специалисттер керген дендер деп билген баалдар эте. Билген болгон те бихөттү бүтүн нук пока ок. Жету тутугар холобору социальный контракт өттүнөн эми элбах бригада инструменттарынан билген үлөй жылдар. Тумана таханан те билген туугот дальневосточный ипотека кийине эңин көмөлөк болгондор итинне ордук билген кайыскалак үлөй жылдар жету тутугар. Эп жер бу мана ити кийбит. Мен кергеним анал баяны операция асылжар эсетини дагы камнага сүйүстөн каратык такса тыгынча кийбит. Жигине сүйүс 95 тыгынча карата сок болок так курдук эти бу вопрого канна баатырык билсебиди. Мана ото бу Министерство обороны бетин сайттыгар личный кабинеттер баллар. Ол личный кабинетке кийден көрүп канада. Баяндай личный кабинетигер, олонун колу эти министерство обороны билдирилерге бардыгар бар, бетин логинин паролун бу баяндан бети билер, онун колу бара кийдендер көрүктүрүнчү, тогондук кыра болбут, тогондук анамбутун. Эти хамна сөттө билген министерство обороны бети төлүр, олигин колу бара эттүгөр эми чөпкөйдөн баарсы канада. Он был в приказ оригиналларын сорогор эти баяндар бээлер кергеттеригер эген же кергендер ыйталдар онун келбип буллагана бу улус социальный каралтатыгар эбетер МФЦ-ге жен бирек канада эрде заявление берилип буллагана эби онун уган биректерине да чоону биге бу баяндай комиссариат кетти республика баяндай комиссариатын кетти кинде реестрин оролдор бу жомут маннек улус балыгы жаллар ден ол бигер кеттектерине бихи уже катчылар бүттүлөө бири бартунтун алына бар. Эп дара болорун бу набыртын төт оголок оголокпун дейбит жи тутугар көмөл хөктөрүн сөптү мен сайыны бу үлөтө үлө соло бир бет дейбит. Котулустарга холобора тендик. Элбе оголокторго. Ото бу котулустарга бу анабырга чолан жи чаганы жи туту келген кемге сүттөгүн күйүстөктик бара турат особенно бу үрүм кайга жени тек канада мына бу улус жаалтатын ийинен Эдуард Петровичтен билген саңга багылып тактар кине эми бээтин көрүүлөргер бээтин муниципальный токтолугер көмө беготун оңор айдылар ону то бу элбек оолоктор кетин биэстен элбек оолоктор кеби көмөлөйөк бүтүнсөп жи туту ону сүп бир маны кийдик кергеним барыйгаттан камнага кийрелик үсүй болду личный кабинеттер көстөр картатыгар түгөлүк тогу атын картаны бүттара болду. Ону чөкөйдө кана тойдо кана бу картаны оңоролдоругар кинде бээлере полевой банктен ойтери бүттере. Онун ол картатын чөкөйдө канада. Де бүгүн Бихияка Афанасий Васильевич келен хитиндери нигин мактанабыт, бул көрүүчүлөр бүтүн тутутуна ытыларга койдап кытыгар, ону ойлого тегер сетийлери багарабыт. Күндү көрүүчүлөр бир-бирин кылгас токтобулга барабыт, ол кенттен көрсөкпүт. We'll be right back.
Бүкін нергетон дойдубуд тәбер сүрегер Москваға бейгі бары бейгеден волонтердар, народтар Риккетналағы форум болан аспыта. Бұде форум тұғынан бейгеға сырдата кәлелер, онатын волонтердар білген тұғы көменің оруға жалыларын тұғынан Сақар Республикетін дабыр болчысқа кейінен салаячыта Айылан Венокуров, оны медицина волонтеры Алексей Никифоров. Үдеу күніне. Үдеу күніне. Жабу бейгі бары бейгеден волонтердар Доктор Горкорнер Гардебаран Келдигит, Техельбах Полан Баран Келдигит, Ордук Оттон Балкон Тату Коурулуна. Оттон, когда ты делаешь видео, Курдук Бихибари Бирьевиттен, Джингур Лухан Акси Влади, Техеп Акси, он кине, и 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 Олонтон, Боттон, Сайдан, Султан, Султан, Кайсхалан, Бетни, Ренихен, Бильгин, Кулубур, Бастаху, Мургава, Буджан, Норджиха, Катрик, Менеджер, Кнафт. Вот, оттон, ну, Питин, Курдук, Москва, Курак, Кабу, Ахсаней, так, Бехискин, Тескин, Гадла, Лохам, Топорум, Болда, Андрей Дутага, Нотон, Бухага, Хертен, Гомбис, волонтерская компания, представитель Ребаранка, Танка, Левит. Бегет там был основной тон республика добровольцы на хайет терьеркин курдук он был раз хайсхалар бы тан волонтер дрежь артывет медик волонтер дары победа волонтер дары да культура волонтер дара эп лобур экология волонтер дара был он нар он от улустарга барон волонтерская хамса хандар бит представителен и дрежь артывет он на тон сюда улахан буду иду брехи президент Владимир Путин катылах улахан терехем болла Он был бехибарь Бигевиттен, был российской премией, он был премией, был премией, когда Лахтер Ертон наград Лорду Тартатлер. До этого Бахалга Бейте, лично Келенсена, был тут Тарда, был волонтер года день номинации Хайнига. Какие болла? Ага, кине болла, она была Донецкая республика, там где волонтер болла. Кине был тон тох спецы операции Халны, тон но кемен он рахджерки, был тох был тут данный бриджоннеру Тахара, Джоннорго, Мунтарник, Мунтар, Катан, Кимлис, Пики, Болар. Кинет там был волонтер, года день номинация Хайна Болан, дойду, Абхалгаттен, Кинелититтен, награден был. Вот, был курдук, раз дойду, там кельбитте Джоннор Баллар, Холубур даже, Этер был лахана, был Зимбабве день государства, президент Киргенебара, первая леди Зимбабве. Он там был бардарен, сюда отбажен, ну, как ты бильсен, волонтер, как ты хаян, где он нахал бы бубиги, медиа волонтер дарбет, сылтым гнен, Россия дюнен, лучший медиа проект, номинация хайтер. Россия дюнен был Агуан Тос регион, Агуан Тос региональное деление, там, бихи сахахер бит, был волонтер медиа хамсахамут туга деление, там, был именно волонтер медиа хамсахан тугунде хахаби, Улетим хамнахин, бо социальные сети, кесиди мне сердаторга хаму еще дублили лердин. Нужно михина лах бадарактах, фотоаппарат билахтает лердин, улахат сертификаттах, ухтах. Он тон сиди лях кали бить яхат. Там бо медиктер тухна. Алексей, кангаттан энде волонтер сонан жарытам кыны. Мин бэм офсайнан бэхэс класстын, бо орта класс бэттан сағылан волонтерунан жарыгыр бэтым. Ол бэттер, ол кемге мен эко-волонтер, онна волонтер культура тем. Холыбра бо орионнағы, бэм нюрбаттағы жауын, орионнағы кин библиотека тыгар баран үлелігін, көмілігін, біле әргетбі кенгелерген қаян. Отын, Тухтилере. Абрахтан. Оно тенге мероприятияларга, мероприятиялары ыгытан, бэм ыллан, үнкүлен. Оно тенге субботниктарга тақсан, бе бо білу, өліспетін біле кытытыгар баллары қасылына тақсауыт бе бет. Вот, оно тағынан үсі, бо ағам хастақ жынырго, көмілі хабет, қолыбыра қар күрджен, массаханнан, опсаны инек қаячывыт. Мен білеген бо студент болан бара, мен бо Жокускай Куракка, медицина колледжігар. Икес курсы, икес курсы, ота курсы көйбері нәбін?
лечебное дело, фельдшер болабын. Ага, олыхен мен волонтер медика кетбетем. Ага, холобырам мен билеген республикадағы бұл волонтер медик санитарно-профилактическое просвещение қайсықатын координаторын сол бұячыты болабын, онына бұл медицина колледжігер бар волонтер медики штабын председателя болабын. Бұл мен международный форумға баран келдім. Оно ики этэхэнэн бар, это холобра партнёрдар баллар этлер, бо форум туға, кинлер арас мастер-класс көрдірдулер, опсэнэн бейлерін тухынан кэпсэтлер. Оно тэнгэ залалар баллар это, оно арас дискуссиялар болан астылар. Ол би дестергер биге бо волонтёры медики тюмектюр тухпут болан аспыта, оно Айлан Васильевич Апитин курдук биге ха бо лучший медиа проектен наградаға чекистебит. Текестивит Антон Былырын беге лучшее местное отделение болбу пут эметюми гүнен. Он таханан всероссийской акции «Рак боится смелых» кыттыбы пытын иген эме благодарственное письмо бербиттера. Алексей Антон, бұл егін амбастан бұл волонтер дұрға кем өреп бітей, ән туқ сылықтан бұл маңдық көмілігер болбу күні? Мен бәм жонарға көмілігер бұл бағарабын. Ол хен бұл волонтерской қамсағыңы кетбетем. Антон, бұл училищағдар тәхіл бақыты емейді волонтерді? Ана білген республика өтірінден тәхіл бақыты? Бүтін Россия өрдетінен волонтер медик 133 тұғыншалар, Антон бұл республика өрдетінен 2 тұғынша кәрінгі бар бұд. Ол егер 200-тен таққа бұл медицина колледжігір. Қолыбыра бұл қатұртағыта акция бұл әме асты, қолыбыра семейный день борьбы со СПИДа. Онна ақсыне бастықы түрдіс күнігердері болла. Беге түркі түймадаға түйет аналысылды бұд қолыбыра гепатит Б, гепатит С, ВИЧ, оны сифилис. Барта қолбан түгінші 100 сүрбе 9 аналысылды бұд. Ол егер үрбе әтті гепатит Б, 5 гепатит С, 3 сифилис, оны 1 ВИЧ қаяты бұд. Бұлды бұд. Олар тоқ бұл спид-центрғы түй өлелебіп бұд. Кенлерге баран консультация ағалар. Вот, оны тағанын бұл түгенін туғанын ұтұртағыта әме бұл келлі-кәләт республиканский форумыт болламанна волонтер медике. Онына әме арас пекеддері ұңырды бұд. Онына әп 12 местіне әделені лақ бұд волонтер медике. Олару барыларын ұңырын түмен сылбыз сұрып бұд бұл беге өретебіт әме әбі. Онына кенлер бәйлергер дойдыларға барын әме кәпселілер. Оты опсайынан сайдалар болдыға деп. Бұл форум тәрәхінден ұтын кейі сылжан өренер, түгірі ханғаны біліп әйтігер арайыр. Ән туғы бұл форумтан де ұлынын бәғар. Түгін ұрыққа сөбөбітей. Қолы бір атын регионлары кітті тәңнен көрдік құны. Оны әпіппік құрдық арас әлбәқ бұл Россия субъекттарды балыр әтілер, аңды дүтағы волонтердер балыр әтілер. Бүйі қолы бұра Индонезия жонарын кітті білісті бейт. Атын бұл Индонезия жонарын кітті көсіпіп бейт. Оны тағынан бұл Крымнары, Крым волонтердерін кітті, медиктерін кітті көске көпсетті бейт. Оны бұл первый помощ өтетінен қайық бітті бейт, білі бәбетер көмілі өк бейт. Антончат бұл анал байыны операцияға ұтын бар бөжен мұтығар білген көмек үсті әқті бара тұра республика бізден білген қанны қадырғынан біз сияқтарын сөбі тұқ тейбәті тілі. Антончат бұл көрдің мұй меседен акция білген түн үлетін мейхалғы республикаға түнеттен бұл мобилизация қалымын ұттын үлі әбіті. Оның ұттын бейгі сүрін түйет қайысқанын үлі әбіт. Бастықтынан бол ұрттын бұл жекергеттер еркемеден. Олай бәттер жет үлетігер, жет тағығыр үлігайда, құлы бұр мас-мастағын, қарырастағын, мұскелер әйін дебі күрдік. Оның тағынан бұл продукты дастапқата, ем дастапқата, балығыға жектерін сөйіпді, құлы бұр. Оның көменің орақын жабыд, бұл республика дүнеттен 2-дінгетін тақсы көменің жоң орды бұл. Екес қайсығы болар бігеғі бұл апшесіне қамсағын, апшесіне дүйжің екі тесті бой ден. Қағысыра ең кітті ден. Оның ұттым бұл айыл жолығыға салай атчылақ апшесіне қамсағын, емені бұл мобилизация бар, бұл жоңы бәйдірер көмені кетір. Гуманитарны көмені қомыяннар, упаковкаланнар, ұттын бардың бергеннер, білімнәнлер үлтайдылар. Білейін бұтар жын кезі ұлсы оныңғар бар біт. Беге офис бұтығар, бұл ресурсының кейін, республиканский ресурсының добровольский кейін здания тігар. Ұттын бұл екуде стоу өпшесінің қамсағын бәйтіме тоспақ астаға исқала. Бұл емене арас таңғыстарды келді бәйлері.
холобур раз костюм болун, флисовай, носка болун, аптечка болун, рюкзак болун. Бартын тигелер, но тут тюгенен тоже махтаны их багаравен. Кинилерге там бу сюрде аулахан меттен лене ура хаджалдарни. Эп, уйыз кайсы болар бейхат там бу психологический көме. Бейхат бу учатында социальный коммуникация министерства на нөлелер республика тяғы психологический кейм бар. Кинилер там бу күнінде тоқты бұл суға ме, күргозу тачына дей, қолын мечелат тәқіне. Сүй сүйтбеккен омерге көмені оралар психологический көмені. Онын тұр ұқсатында бу республикардың хүрбе ұлбусқа филиалы ақтар. О филиалары әлмейті мәннік қағалақтың көттөлілі ақтарылыр әметенге. Психологический көмені оралар Терпитерге, Раймахтарга, Джонаргарден. Тогда сказал, что это юридическое кеме, курдуго, что Казби Дюлуска Бихар Стаптах, мы вместе Стаптах, Бете, местный, Олу Стаптах, это был учет специалисты, Улус администрации, армия Кумена Ородрул. Он тоже тух тибети. Вот он, Бельгин Арахней, Холобур Арас Малабар, ну, помню, вот то Барбар, Холобур, да, спальный мешок, то танцевал Арас, Лас, Наскаларгатия, Истанаска, да, Холобур. Холобур, Гархан Ханала, Холобур, телевизор, Дарин, Аллалар даже, Холобур, Урбанит, Тарин, сюда, ты коммунисты, раз, республика, барда коммунисты, обстоит, да? Олох, Тох Бартер, Тилер, Джон Нор, да, правительство было, раз государственные и территориальные были, начальные территориальные были. Баро лохка дикто то бу акция вот этим курдик бари бидге виттен холбахон, то бу акция на лихжавит. Онна сюрде албек хамен он бу джонга бардар гертен тугин то хамен мактал бинтер дихм баравен. Киндер баттон бейлерин галатерин киллер биттерин кумелис биттерни. Ана тунча бу үлелер джон бели үлеке мигер үлелер баллах. Жана бу рубил күндерге кумел хюхтери магарар баллах. Ханна тиеллери, тух денери. Рубил күндерге тун киндер үлелер мал баттон баржан кидзу усугонуга. Келеннер, то есть если даже как-то из лагеря на этом было тюрьму лохом баровым день бельерин, то там их главное бахлара вот Бахлах был лохтарный бей барлар на лабыт, волонтерство от ух, так отчалу, любой кихи гиретшеп. Оли он тон кюте бит тихка, он на бу добро ру сайт, который мне заявки бит дехтерне, бей гит тот на корме мне мне таки нерки тэвэс тэвэ. Холбора бей колледж патыгара мне волонтердары гитабыт. Бо беремелерин аттараннар, уйрақтарин келінлерден барын көмелелер. Келінлер упаковка көмелелер. Жарыстырға. Аны тұй оғылыр. Оғы қасаттан көмелелер өкті ағай. Холобыр оғы оттан, жіңер туғы опсай практика бұғытынан 16-тан ден. 16-тан түріппет көмелелер. Тұны ұжы оттан дәлші ұжы оттан түріппет көмелелер келін көмелелер. Ана тун бу оғыларға, тун бу үйрекқа кейреге да, те еркелі мегземіне бағалы білдерді. Етен не қолабыра? Дене ол аны маңдық. Қолабыр ол еркелі мегземіне кенлер әбей бағалылықтарын барып бұлықтарына волонтерствандан. Қолабыр ол бұлырыңға дылы қас чағының, қас чағы зәртінамыттарын көрелдерді. Бұлырың бұ үйрек министерстві тәресиердінің тоқта харбыда, бірекәсті харбыда, ол бірекәсінен білген қасыл волонтердарын көрелдер. Олар холобур бұқаған волонтердан сағалағы бұттара, ағаланар дейін болар бейхіға бұ добро.ру, добро.рф ден сайттан ағаланар. О сайттан ағылылан бұқаған холобур регистрациялың қолақтарына бірден төт балғымды білденші. То есть, бір сұл волонтерда бұла бір бал, екі сұл волонтерда бұла екі бал, үш сұл бұла үш, төт бұла төт. Анынны біремеді бар болырды бұқылың егер? Бар болуын әп. Кенек тұқас біремені үрләбін ұнды мейтін организаторды бардың бәлейділдер. Барды сайтының өбір әр. Оның тұн келінді регистрацияланынлар мейтін бәлері волонтерскім сайықтықтарын сөп. Тоймеді кеттіктақ бұлақтарын бейхеттін әден тақсықтарын сөп. Қолы бір интернетке телефонар бұл номера балылар. Әдер бұлақы 500 алыс. Ағыс 112-ке, 500 алыс, ағыс 113-тен номерға әрден кәлдің білсеқтерін сөп, әбедірттің мен номерің бұлықтарын сөп, әрден кәлдіңтің түбігі бартын тұлғатында шөбәдің бағар еқпіт, қайдық қайылларын, оғырларын, дұғалыларын. Білген волонтерсі өтті қайады, сайдан тұрар, қолы бұр дойдур білен бұл 2016-тан Оли Хинтон Бихиге, неучилатер Балахана Дибо, Арсидин Биллозун Ахпад, волонтерство должно стать нормой жизни. Бихиге Лох Патугар постоянно там был обычный, был Арун Курдуболов. То хорошо, что я христианин был, Бадах Дехул, был бы Кихи Гагалах, Кихи Камалюхер. Кем бағарар? Кем бағарар? Бағалысты көмелігер, бұл күрді ағас, әмен ақсыны көрді бі құлы бір соғы тұран еңе болады, соң қазын тұтан көмелігі сүті біт қайады біт. Любой кейгінің шапаны, құлы бір күрді ақ кейі бітті. Ол ең тұн норма болуқ тақты.
он нуксалах бы сорок тахпит миссиях бы дихка. Сюда хсайнна, олихин тон кюнете раз доктор кидани хеллер, были он холобор бу добровольный стара, бас хостра хопкали бу доктора, через ко холобор лили волонтер дара, да, ки бахар бу лун, бу лун, Джон Кордей, Нигер бу лун. Добровольный стара, были он бу сакон нам буквально бу хатур тагадал, бу тахакон, добровольный стара бесплатный, бу сотовый хвяз пар бу луга. Лобарда волонтер дуд бидемедерегер. Он тогда был ее хлопарем, ее уертехеджеллер, уертехеджеллер, сакон киллереллер, госдума, был волонтер Дабыт, Бремете, трудовой стахар Аллера, Гордукана. А что, какой он тянул лок комискеллер? Какой он тянул лок комискеллер, был Хаджабыт, то нет, он сюда, у него Рахаджар был расседен бар ассоциации волонтерских центров, где не был хевитин председателя Артем Павлович Микелев, где не были госдума депутатов, оба это были, эбо ел был Лади. Депутат был, мама вылин, молодежная политика, комитетный председатель. Ольгин кинул лох сюда, кушку лидер, тетюгер, кинул бейтин, мы были гурду, кто был антюрдан салавда. Ольгин оттуда лох кушки бейтин, лох буран туран или лидер, то вехми кинехта махтана хуста хуполлади. Он тут дим Алексей Тейтах Марбес Кластон, холобрен салата анди. Я бы бикер мигзем тут тарыгар тэхэ баллы бит эбилибди. Мин бем бо медицина колледжа арбаллага де, олин он балла бирде. Тоттарсан кинда анде. Үрдік өйраққа білдер ете. Ото, әрдіде қылығы бұл білген аңыз, ұлттан бақа үрдік өйраққа білдер. Оның тепетін көрдеме хокон теорлар екі еректер білген. Бұра еректер балдар енде. Орты өйраққа, оның үрдік өйраққа келедер балы білдер. Бақа үрдік өйраққа білдер ете бал. Сюда как бы пример был, хэ, холобор, балерин мияха, бу выил точнее, бу балаган игар, балаган ини не, бля, это бир волонтер, вот бу телефон урнетер, айлан бахасты мияха лох сертификат, пан орам бир волонтер сикнишка бу. И мне рехо тарсан реме лох крабалан ти бет, я не волонтер да вдар атта, холобор сколор да атта. Бик мияха сертификат орам бир дебит, шо бате волонтер да вот чаха туга хаята, тиен кардерде. Бала билден тағысты, түйет бал. Кене қолу бұл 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 тоқы жүріп оланы, бюджетінің местінің жүріп оланы, бюджетінің местінің тақсан берді. Олық қылым бүтші бұл волонтер дағып болан, кене бюджет местер керен қалды. Ресей бюджет местер. Бұл олығын қолу бұл бұл күрді ғалбақ тоқтақ, тоқ дейдіңдер дүбе. Привилегия деп құрдық. Волонтерствоның тұн бәлірер тұхналар болады. Любом случае тұн мен волонтерлері тұхтехнен, волонтерстың тұхтехнен құрутын кеге бәйті сайдар. Волонтерсқа қамсағын тұрды. Потому что бігі қайыз қалар бұл түрде әлбәк, любой бұл бігіге лоқпыт қайыз қатыгар бар направление волонтерства. Білген өттік сайдан тұрар. Корпоративный волонтердар, культура волонтердар, пробона, медиктар, экологтар. Оның тағынан пробона волонтердар дейін балылар. Семейный волонтердар, волонтер леса. Етіне көрдік. Ол бір декер, кеге олығын қайыз қаты барды бар. Оның керен бәйті бағатынан төе бартын бұрға. Аны ке арақсар жүй үрін көміз волонтердар дейін? Үрін көміз волонтердар дейін балылар. Ете тұспа қайызға. Просто бұл олығын волонтер медик жүрді тұспа қайызға. Ол әбеттер бұл Бігі қаға әрігер бұл молды дұшой дегенерігінәлі центр бар, бұл ғағарин атынан культура кейінігер базылынанлар, кейінгер бұрай екі үйенілер, бұл екіпенші үббе қылттан бұл маңдық программаны тұбы релиз үйді орылдыр. Молды дұшой деген, оның өттім бұл ғабу павильдеген бар, кейінгерге мен өттім бұл волонтерскай мен бұл серебіне волонтерлер мен қамсаталдыр. Республика дінен бар. Аны бұл атын өте білі кетігінші хүрбеға ковид тұру тұғар жа, олы сәтбәқ өләне өнің ұрдықтыра дейіп өмі есеске волонтердар. Етінде тұтыт атына саяпқа кейді дағаны төхіл бәқ болын әліп кетейді кейінде қолға? Мен көпсем, қолыбыра бұл именно медицина колледжі атыттан беге екітігінші тан тақса студенттер көмілеспеттері өйріқтерін тағынан қолбыра кенілер араз балығаларға, кол-центрға олардулар, тоқа қығыл зонаға баран білі лекарствыны, әтін әмнері тағығыға көмілеспеттілер, лабораторияға көмілеспеттілер. Осыны әнек араз, оны өсі маскы оңырбыттары студенттер бұл группаннан, оны күрді көмілеспеттіп. Пидем курдук, а мне барбирги день был. Барбирги. Олегин, что ты арбахи хотел бы дать мне? Лох,
дикти бири бастық бири мен жолок тугат эди куттан байты ким даны нинкенин билбет кайдак болар бутын онда жи волонтёрдар кыдыкты бейлерин туран беренлер дий холбур куттан макка бу остатан туран агам састык үчүн нургө продуктлар демтерин доставкан салаптыр онда жүрдө албек авто волонтёрдар көмөлүш бүттер жүрдө албек телтелер көмөлүш бүттерлер улахан үлөтөр гамта онда ба 6-15 састын үй хастык жонго барларга беги продукт ойно мортарга бу республика дүйнөн бартына Ханан көрөм холбур бу республика дүйнөн бартына эки кайсыны бартын бу волонтёрдар онда чыдым эсерсети жаңын болду Полиген оттон кырджык хайгабуллах, онры улахын үлөнө орбу бутун ихен, то бу хүрбэхыл түмүгүнэн дейх, лу бурды хүрбэхыл халам дайы. Мен дойду бұд аға бағылыға Владимир Путин бұғаз бидді үлілі әбіт волонтерға тұн, активный қытты волонтерға бәйтін мақтыл сұрғын тұр тапты. Аға, мәлік памятны медәлі қолу бұр. Әтір болдық. Онтын же бұл волонтерді барын бағалақ үтчат қанна тиері. Волонтерді оқытырын бағара бұл оқытырын, әпетім құрдығы добро ұрыс айқы керін регистрациялын оқытырын ады. Оның отын тұтатында беге емелер тақсы оқытырын ады. Бұл қаржыны кедзі ұлысы оныңар. Любой ұлыстан болуынлар, тоқтан болуынлар беге сетімден бері еқпет. Әпетім құрдығы республика өрден бартынан бар, беге волонтерсі қамсағын. Оның отын кені бәйті бағар бұл қайысқатынан бартын кәфсен түрдерін ең кәрден бері еқпет. Көрәтші бүк күттігер, орта үйреқа волонтерлерге бал әбелдерді үйреқа керерге бұйыл күттін ұчуыттан өді өде. Ота ки, қақырас маңызына қабыдым көрдік білген жә үйретілі әджер, білер сыл, ота бұл сыл дейік олы бұр балағаны егарділіттін ұлылықтақ, орты өріқтірге мен балы білі. Ұлылыңнағына балы білілер болуға. Антон, бұл ғранырға ең күтті бұд қайдағай? Ағы, ғранырға жүрде ғайдың күтті бұд. Құлы бұр арас партнердар бұдың күтті да. Беге бұл жүргісі көрікке бар, құлы бұр ұрыпқы тоқ ЕГСХА институты болады білейін, Агату университетін күтті метенге «Собака друг человека» деген бірек құрып бұд. Оны бұл фонд президентских грантов мекатчы сүйеммет. Жүгістік орнын 2-тігінші ұтылыны қосқаны босқа стерилизациялар бұд. Қолы бұрда. Мені ұлыған проекттерді ақ бұд. Ол күнді бұл волонтер мегіктер бұдың күтті ме команда здоровья деген ұлыған проектінің ме фонд президентских грантов күтті мұда ме бұл коронавирусная инфекция профилактика Я бы на тот Ильдархан Граннергармия. Граннергармия. Алексей Чолан, бен кандык тоқы кеттіп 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 Граннерга. Мен бен кеттілік пен атак. Кеттілік кеттіп. Рос молодежь кенерек кеттіп кеттіп. Рос молодежь. Оны тұй Никитин тоқ бұланнар дақ кеттіп. Білген. Білген тұй хен бір үлепетін халық жібет. Волонтерская қамсағымын сайдан егер. Қаз бейдеттен бұқа есқа бұтығар солдаты түнжен өлбән егер, сайдан егебет. Олыған тірәхінірі күдіқті ақпыт келер сылғада. Олы бұрын ұттым бұл волонтерсі қамсағыңа туыра тұруман күттіғін дейдің үріқтің бағарым. Бұл семейіне волонтердар дейін балыларды дейбіттір? Семейіне волонтердар дейін бейхиғатты олығаның соқтығынан баран бейдейлен жарқынан жонар балылар. Олы атақ олы бұр жекергенінен жарқынан ағын дейін болар волонтерстығында. Оның адрестарын бағалысты Әдейін кәлемінер тұн бекеғі білсектен сөп. Оны тұн бұл анал байыны әпіресе күтті ғаджар жан бұтығар, олыттыр бұтығар, чолан тұқ надыны дейін италлар. Тұн, әпетім құрдық білген тұн бұл егені координационның центр дүйінде тұрар, правительство кені. Кенен тұн білген барытын тұғы бары барытын қатшы олыр. Нұ Оның күнді көрәтшілер бі, тәйге бұл көміні оңырын бағарар болақытына, бөрі бүл күндер кетігер үлі бұғығығар дейенгет көмілі хүйқұтын бағарар болақытына, жынкезі оңығар асарсырды қастан? Асарсырды оңтан? Асарсырды оңтан. Кеха әтті ғадылы барыңғыт көмілі хүйқұтын сөп. Онтан жауында Алексей бұл волонтердон Отон із санағдыттан волонтерді құтын бағарар болақытына мен бұл аржынекетсі оны келе қатын әп, әбетер сайтарға нөмердер балыр. Әп, оны әйге қолбыра үләғіт тағынан, үйрәқіт тағынан көмілісті құтына әме. Отон, оны қынаңында әме әбей ұпыт болар дей, қолбыра оны аңа білілі әғ жұнырды күтті білсе қатын
Бирге боларын эзеңе сылжын, нысқы фирга көрсек қадері.